Le saint homme réfléchit quelques instants et dit... C'est parce que vous ne buvez que de l'eau que vous êtes victime du terrible fléau. Changez donc de breuvage et buvez de la bière, ainsi s'achèveront tous vos maux et misères. Surpris, les habitants de la ville écoutèrent, et dès le lendemain, ils se mirent à la bière. Revenons à l'eau. La légende prétend que l'origine de la bière remonte à un certain Gambrinus. Au temps jadis, il y avait au village de Fresnes-sur-Estaut un garçon verrier à la figure rose et fraîche, à la barbe et aux cheveux dorés. C'était de loin le plus joli garçon qu'on pût voir à 100 lieues à la ronde. Il se nommait Gambrinus. Que je t'aime, Petit garçon, comment oses-tu me parler alors que tu n'es pas de race verrière, car les verriers sont gentilshommes et ne montrent qu'à leur fils le noble art de souffleur de verre. Le diable. Du vin, du vin flamand fait d'orge et de houblon. Gambrinus. J'ignore ce que c'est, mais c'est bigrement bon. Le diable. De la bière. Buvez-en chaque jour et vous serez guéris de tous vos maux d'amour. Tambouris de vidant tous les soirs ces 2 canettes pour soigner son mal du cœur au bout de 6 mois et quelques heures. Cela calma son délire amoureux. Par l'effet de la bière, la divine liqueur qui apaise le cœur, ils ont trouvé le bonheur, ils ont trouvé le bonheur. Pour éviter de payer cet impôt, Jean Ier, duc de Bourgogne, vient au secours des brasseurs et accepte de remplacer le bruit par le houblon. Au fil du temps, le houblon prend le pas définitivement sur toutes les autres épices. La cervoise est devenue la bière de Berre, qui en vieux germain signifie houblon. Et Gambrinus, bon poussin. Bon, dans les mythologies populaires, il est souvent difficile de discerner la part de légende et la vérité historique. Le nom de Gambrinus vient probablement de Jean Ier, Jean Primus, plus connu sous le nom de Jean sans peur. La bière est menacée par des boissons sucrées. La plus connue étant une boisson gazeuse venant d'Amérique. Que je ne citerai pas pour ne pas faire de publicité à Coca-Cola. Peut-être y a-t-il parmi vous des gens qui n'aiment pas la bière? C'est une question idiote. C'est un peu comme si tu demandais si dans la salle il y avait des gens qui n'aimaient pas le vin. S'ils n'ont jamais rien bu d'autre que le vin des rochers ou le vieux pape, je peux les comprendre. Ouais, mais s'ils ont goûté à la côte rôtie, à l'Ermitage, au Saint-Émilion, au Pomerol, ils ne diront pas la même chose. Mais la bière, c'est pareil. Ne vous contentez pas des bibines infâmes, des vagues ersatz de jus houblonnés, des jus de mousse éventés, des bières industrielles. Moi, je dis que je préfère cette proverbe wallon qui dit quand tu vieillis, il vaut mieux attraper Parkinson qu'Alzheimer. Avec Parkinson, t'en renverses un peu, avec Alzheimer, t'oublies de la boire. Pour toute cette raison, je me propose de vous faire l'éloge de la bière. Ouvrons grand nos esprits, nos cœurs, nos narines et nos palais, et associons dans un même élan nourriture spirituelle et terrestre. Boire seul n'est rien. C'est l'association de l'esprit du boire et du manger qui donne la saveur aux choses. La bière trouve sa plénitude dans les mots et les mets auxquels on l'associe, dans les histoires qu'on raconte à son sujet, dans l'ambiance dans laquelle se déroule la dégustation, tout autant que dans l'excellence des produits, tant il est vrai que sans rêve et sans mythologie, l'homme n'est rien. Le froment améliora la tenue de la mousse. Le froment est utilisé également en mélange avec l'orge dans la confection de la bière blanche.
S'il désire, le brasseur pourrait aussi ajouter certains fruits, les cerises, les framboises, les pêches, les pommes. Et bientôt des poires, la banane, des fruits exotiques. Et pourquoi pas? Les bières aux fruits ne sont pas forcément mauvaises. C'est pas celle que je préfère. C'est comme les bières sans alcool. Ben là, Jean-Claude, je suis tout à fait d'accord avec toi. Ça, c'est même pas... Ces tisanes-là ne devraient même pas pouvoir porter le nom de bière. Bière sans alcool. Bière sans alcool. Vous trouvez pas qu'il manque quelque chose? Demander une bière sans alcool, c'est comme aller au pute et réclamer qu'un bisou. Mais revenons à nos houblons. Deux types de fermentation. Une fermentation basse, le plus souvent utilisée pour les bières blondes, de type Pils ou Bock. Ou une fermentation haute, qui correspond plutôt à des bières spéciales dites de garde, des bières trappistes, des bières d'amis. Déguster une fois, dès que tu le vois avec ses 150 kilos, pour toi il serait un lourd fardeau. Deuxième expression, une bière sans faux col. Cela veut dire une bière sans mousse plate. Sans trop de mousse. On ne tient pas sur une seule jambe. Alors on se contente pas de deux verres. Au moins 2 verres. En espagnol, Una cerveza. cette expression est uniquement valable pour la commande de la première bière. En effet, lors de la deuxième bière, le français, tout comme l'espagnol, utiliseront la même expression, cerveza. S'il y a une question qui revient souvent, c'est bien la suivante. Une bière, ça se garde comment? Eh ben voilà, une bière ça se garde pas, une bière ça se boit. Une bière est vulnérable dès qu'elle quitte la brasserie. T'as raison, on peut la boire tout de suite. La bière! Prenez le temps de découvrir ses saveurs. Saveurs houblonnées, maltées, fruitées, aromatisées, amères, avec des nuances de citron, de cerise, de framboise. Pas de coude qui racle le comptoir, le coude à l'équerre, le geste franc et loyal, celui du franc buveur, première gorge. Pour de vrai! C'est un